M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa gulu la tiyankhuleni Ambuye lero lachitatu Mulungu wa namba 31 Pachaka. Ndipo mawu a Mulungu amene atipasa tsiku la lero makamaka mthenga wabwino wa lero akufuna kutithandiza kukhala anthu oyamba kukhala pansi kusinkhasinkha bwinobwino tisanapange chisankho chilichonse cha moyo wathu. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu 13 kuyambira ndi 8 kulekera 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Mese Nkoka kuchokera ku Mdala Church, Mdala Pro Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo lathu ndi salimo namba 112. Ndipo tikuyankha kuti munthu amene amakongoza mosafuna phindu, amene amayendesa ntchito zake mwachilungamo. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Luka mutu 14 kuyambira ndi 25 kulekera 33. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Stephen Limbani Kassim kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Roma. Zakukondana. Musakhale ndi ngongole ina iliyonse kwa munthu wina aliyense, koma kukondana kokha. Wokonda anzake watsata zonse zimene malamulo a Mulungu akunena. Pajatu malamulo amene amati usachite chigololo, usaphe, usabe, usasilire, ndiponso malamulo ena onse amawundidwa mkota mulamulo ili lakuti uzikonda anzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Ngati munthu akonda anzake sangamchite choyipa ayi. N'chifukwa chake amene amakonda anzake wasunga zonse zimene malamulo a Mulungu akunena. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo chikhamu cha anthu chinkasagana ndi Yesu. Tsono iye adatembenuka nawawuza kuti aliyense wofuna kukhala wophunzira wanga azikonda ine koposa atate ake ndi amayi ake, mkazi wake ndi ana ake, abale ake ndi alongo ake, ndiponso koposa ngakhale moyo wake omwe. Aliyense amene saseza mtanda wake nkumaditsata sangakhale wophunzira wanga. Wina mwa inu akafuna kumanga nyumba yasanja, kodi suja amayamba wakhala pansi nkuwerengesa ndalama zofunika kuti aone ngati ali nazo zokwanira kuyisiriza? Akapanda kutero, mwina azayika maziko nkulephera kuyisiriza. Apo anthu onse poona zimenezi azayamba kumuseka, azati mkulu uyu adayamba kumanga nyumba koma adalephera kuyisiriza. Chimodzimodzinso kodi ndi mfumu iti popita ku nkhondo kukamenyana ndi mfumu ina siyamba yakhala pansi nkuganiza bwino. Imaganizira ngati asilikali 10,000 ingathe kukamenyana ndi mfumu ina ija imene ikubwera ndi asilikali 20,000. Tsono ngati singathe izatuma nthumwi kukapempha mtendere mfumu ina ija ikali kutali. Chonchonso aliyense mwa inu amene sasiya zonse zimene ali nazo sangakhale
ophunzira wanga. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, pa tsiku lapansi limene tikukhala timachita zisankho zosiyanasiyana. Zisankho zimene zimatithandiza kuti tikhale moyo umene tingakhale pano pa tsiku lapansi. Ndimakumbukira tili ku sukulu primary timakonda kuyankha mwachibwana. Afuna zakhale ndani ukazamaliza sukulu, afuna zakhale mphunzitsi. Sukulu ina kufunsa afuna zakhale lawyer. Osakuza chimene kunena. Koma kenaka takula timakhala pansi nkuona kuti kamano ndi chani chimene ine ndikufuna kuti nditani ndichite. Nditipo anthu ena timangoyenda opanda program. Osaziwanso kuti sipazamange chani. Mmene zazimuka takula takalamba ndapangano chani pa tsiku lapansi pano. Peza kuti basi tinangobwera kuzasewera. Ndiye Ambuye Yesu akutilangiza leroli. Ndatenga mutu kuchokera mu uthenga wabwino umene tawerenga. Pamene akufotokoza kunena kuti kodi si uja munthu amene akafuna kumanga nyumba amayamba wakhala pansi nkuwerengesa ndalama zimene ali nazo ndikuona kuti akwanisa kapena ayi. Akaona kuti ndalama ndili nazozi sizitheka. Mwina plan imene ndine kumanga nyumbayo ndi ndalama zigwira. Amachepesa kuti ndimanga yachonchi. Kuti ndalama zitani zikwanire. Ngati sizikwanira zonse amayamba watani wayimisa project, wayimisa program yonse kuti tizaziona besogolo. Tiyambe takhala pansi. Ambiri mwa ife mwina tidathamanga kulowa mbanja. Tili pa banja koma mwina mungadalikira ena ati ndokwatira koma sali pa banja. Kuti anzathuwo mmene tinali pa chibwezi asamaonesa makhalidwe enieni amene iwowo ali. Ife pofuna kuti tiwine tiatenge mwachangu tinathamangira ukalembesa ukwati lero ndife akapolo angotimenya siku lilonse. Mwina funso limene tingazifunse kuti tinayamba takhala pansi pa nthawi imene timamanga ukwatiyo kuti Mulungu alowereremo agwire ntchito yake atithandize. Mpingo wathu wadongosa umaona chitomero khalani miyezi 6. Mwinaso miyezi 6 yakadusa kuona kuti amene anthu akukhalira tikamadalisa ukwati umenewo siziyenda. Waonjezeraso tadikira nikaye monjeso miyezi inaso mwina 6 kapena ulo chaka cha mtunthu kuti aphunzirane aziwane aone mavuto amene alipo kulipo kuzamanga ukwati umene uli osaloledwa. Fa mpingo tumatha kumanga ukwati umene uli osaloledwa invalid. Chifukwa ifeyo olembesa ape tinanama. Ndiye nawonso mpingo umuyamba wakhala pansi nkuona kuti titani kuti mavuto ngati amene wasazakhalepo. Chifukwa kumapereka nyengo imene chayo. Ambiri mwa ife mwina tinangothamangira mwina abale athu ali pa ntchito ina yake yabwino anangotipezera ma connections tinapita ku ntchito kucha timalandira ndalama zambiri timasangalala anthu amationa ngati tikusangalala chuma tili nacho chani mkati mwathu tikusowa mtendere. Ntchito yoti ngogwira kuti awasangalatsa abale athu. Ntchito yoti ngogwira kuti awasangalatsa imene atipezera. Mwina funso nkumana kuti tinayamba takhala pansi kulingaliranso bwino. Tiyambe takhala pansi. Ambuye Yesu akutero siku la lero. Inu amene muli pa banja mwina munangopezedwa mamuna mukhala banja chifukwa anandipezera mamuna ndi abambo anga ndi mayi anga koma tikusowa mtendere. Kodi mene amakupezerani mene amakuwuza kuti mukuwadanira amenewo inu munayamba makhala pansi kulingalira bwino za moyo umene mukupitawo. Kama kuti nkosiyana akatikisiti kandi mabrother kaya ansembe kuti mwina kungothamangira zinthu basi. Ndefunsa kumana kuti kodi tinayamba takhala pansi nkuona kuti chabwino ndi zinachitika koma kodi ndimayitendwa yanga kapena ayi. Ambuye Yesu akuti tiyambe takhala pansi. Kodi akuti tiyambe takhala pansi chifukwa chani? Choyamba tikuona kuti chikhamu cha anthu chikusatira Ambuye Yesu pa zifukwa zosiyanasiyana. Mwina anthuwa amangotengeka ndi zimene Ambuye Yesu amatani amachita. Amachiyesa odwala ndiye ndikasata basi zanga zili pabwino. Mwina ananyamula pero ya mazi akudziwa kuti pakota kukana adasandulisa mazi kukhala vinyo. Ndine ndikanguti ndikufuna kapikeza kuti Ambuye sandulisa nditu izi timwe ife. Akangutero anyamula pero yawo anyamula mina pero yawo kumapita kusata Ambuye ndi zolinga zosiyanasiyana.
mwina ena amamusata poona zabwino zimene adachitira ena kuti kodi zimakhala chonchi, adakukisa Lazaro anapanga tiyeni kumeneko. Ndi Ambuye Yesu akuwatembenukira akuwayang'ana akuti okay, mukundisata ndiye ndikufuna ndikuwuzeni manifesito zoyenera kuchita kuti munthu akhale ophunzira wanga. Ndiye akunena kuti atatembenukira choncho adawuza kuti aliyense ofuna kukhala ophunzira wanga azikonda ine koposa atate ndi amayi ake, mkazi wake ndi ana, abale ake ndi alongo ake, ndiponso koposa ngakhale moyo wake pomwe. Pa umunthu wathu zimene zinzosatheka kuti munthu usakondenso moyo wako koma chati chifukwa cha Yesu Khristu udane ndi akazi ako ndiye uzikhala ninda kuti unakwatira awasamalenda. Udane ndi makolo wako kuti aliyense amafuna kukhala ndi makolo ndithu. Udane ndi azinzako aja amene amakugulirani moyo aja, aja amene siku ndi siku amakuthandizani aja, ati udane nawo amene ajawo kenako timusata Ambuye Yesu. Ndifunso kumana kuti nditikhala motani. Chabwino Ambuye Yesu afuna kutiphunzitsa chiyani? Chinthu choyamba tikuyenera kuziwa chinthu ichi kuti anthufe tidalengedwa ndi Mulungu mmodzi yekha. Tonse tili kuchokera kumodzi, we have the common source amene ndi Mulungu. Kutanthauza kuti chikondi chathu choyamba timukonde Mulungu koposa ena onse. Timukonde Mulungu koposa wina aliyense. Kutanthauza kuti pamene ifeyo tikutumikira Mulungu tisakhale anthu ogwedezeka ndi zinanso. Makolo athu amene timakondawo, akazi athu amene timakondawo, abwenzi athu amene timakondawo, onsewo adalengedwa ndi Mulungu. Kutanthauza kuti tonsefe timayang'ana kwa ndani? Kwa Mulungu. Tisabwerera kwa ndani? Kwa Mulungu. Kutero timukonde Mulungu kuposa ena onse. Pakutero tizatumikira bwino Mulungu. Chinthu china akufotokoza kuti inu taganizani munthu amene akufuna kumanga nyumba ati amayamba wakhala pansi kuyamba kuwerengesa ndi chakuti matumba asimenti afunika mwakuti, omanga afunika ndalama mwakuti, mwina ngati njera tikanyamula kwakuti, transport mwakuti, nanga zonse bwino. Ndi akaona kuti apatu sinkwanitsa kuyamba kuchosa zina kuchepesa nyumba ija kapena sosamanga kumene kukhala pansi kusinkhasinkha zachimene akufuna kutani akufuna kuchita. Timaona ati pakati patu kuti ena mwina nyumba yawo inathira mu foundation, ena anangothira mutu osamangaso, zamanga nyumba ine mpaka na kukalamba. Ena mwina mpaka na panopa adakamanga abe nyumba anayiyamba kale ali mnyamata kumafika nayo kukalamba. Ndi Ambuye Yesu akunena kuti tiyambe takhala pansi kuona zofunikira. Ndi akuperekanso chitsanzo cha makamaka munthu amene asilikali amene akupita ku nkhondo. Akuti amayamba wakhala pansi ndikuona asilikali ambali iyo ndi asilikali ambali yakuno, kuona kuti kodi ndiye tikwanisana pamenepa. Akaona kuti awo sitikwanisana nawo, amakita chani? Amapempha mtendere akuluakulu pepani tisamenyane yayi. Ndokumbukira tili ana ku primary timakonda kumamenyana ndithu. Wina akatiputa kumenya pana anthu ena kamene mwina simunayambane amangofuna kuti amangokumbira kuti pakhale ndewu basi. Ndi amanyamula mchenga mbali kunyamulaso mbali ndi amakupeza phuma uku. Ndiye munthu umatha kuona kuti ndimenyane ndi imene akonekeramu timapempha mtendere. Mwina kungomona munthu uja kuyamba kutani kuyamba kuthawa kuona kuti andipweteka uyu. Tiyambe takhala pansi. Ambiri mwa ife tili mavuto osiyanasiyana chifukwa tidathamangira kupanga zinthu, tinapupuluma kupanga zinthu, tinapanga chinthu chimene sitinachimvese. Ndiye lero Ambuye Yesu akutipempha kuti tisanapange china chilichonse tiyambe takhala pansi. Kodi ifeyo tikamapanga mapulogalamu athu timampempha Mulungu kuti Ambuye ndikufuna kupanga izi, ndipo timakhala pansi ndikusinkhasinkha za chimene ife tikupanga? Ambiri mwa ife mwina timampeza Mulunguyo pamene zavuta zasokonekera ndi timamba kutembenukira kwa Iye. Ndiye lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti tisanapange china chilichonse tiyambe takhala pansi kumupempha kuti atithandize pa chimene ife tikufuna kuchita. Ophunzira aja amamusata asakudziwa kuti chimene akupanga ndi chani. Ndi akuwauza kuti mudane ndi makolo anu, mudane ndi abale anu, mudane ndi akazi anu, ngakhale moyo wanu omwenso.
kenaka mundisate. Kutumikira Mulungu, kukhala ophunzira Yesu Khristu si chinthu chophweka, ndi chinthu chimene chikufunika kunyamula mtanda wathu. Mungadanena kuti aliyense ofuna kutumikira ine asenze mtanda wake andisate. Kodi ifeyo tini mitanda iti imene imatilepheresa kumusata Yesu Khristu? Muchilichonse tikhale pansi, tilingalire mozama, makamaka pamene tikufuna kusata Yesu Khristu. Watululira zawo zoyenera kuchita pamene ifeyo tikufuna kukhala ophunzira wa Yesu Khristu. Tikhale pansi, tisinkhesinkhe za chimene ifeyo tikufuna kuchita moyo wathu. Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.